Hola, hola chicos, estamos acá. Bueno, si quieren aprender cómo cambiarle las canciones al Geometry Dash, como el menú o la práctica, ¿cierto? Entonces es muy fácil. Llegan y instalan APK Editor. Bueno, en este caso yo tengo el Pro instalando una APK. Bueno, entonces te metes acá y seleccionas la APK del Geometry Dash que tengas. Le das en reemplazar archivos o si no te aparecerá edición básica. De ahí te metes a audio y de aquí te aparecerá esta Inside Me, ¿cierto? Entonces les aparecerá este lápiz con un papel. Entonces, ojo, que hay que las canciones que ustedes quieran, hay que renombrarlas por el nombre normal, como este que sería esta Inside Me o el Explode, que este. Eh, este hay que cambiarlo normal, así. Ahí también hay que renombrarlo igual hasta el menú loop, como este. Bueno, y así, miren lo que yo voy a hacer. Vas acá hasta Inside Me, le das aquí en el lapicito. Como ya las tienes renombradas, las aceptas. En el Explode le das acá y bueno, y acá en el menú loop también. Entonces te aparecerá guardar. Le das ahí y si no tienes el Geometry Dash, sí sería más fácil porque si no, y bueno, con todas son fáciles, porque mira, hay que esperar a que cargue, eso se demora un rato, no te vayas a asustar, eso es así. Entonces hay que esperar. Mientras lo voy a pausar. Entonces, mira, ya te aparecerá esto. Entonces, como ya tienes el Geometry Dash, le hacen desinstalar el que tenías. Y cuando ya lo tengas desinstalado, le hacen instalar. Y bueno, y ya, eso fue todo. Y bueno, chao chicos.